Вай маьрша хила деза аьлча, хийлаза олуш хеза: вайга ламазаш ца дойту, вайга марханаш ца кхобуьйту, вайга дин ца леладойту, вайга маьждигаш ца дойту олий. Делахь ма чӀогӀа гӀийла а, декъаза а, ойла а, кхетам бу кхин бан. Цхьаммо дайта дезаш дара вайга уьш. Я цхьаммо бакъо яла езаш яра вайна ламазаш дан а, марханаш кхаба а, маьждигаш дан а, я дин леладан а. Дика ду делахь, тахана дин леладойту вайга. Леладойту, амма шайн куьйга кӀелахь болуш, шайна луъучу кепара леладойту-кх. Я тахана маьждигаш дойту вайга. Дойту, амма цига чохь шайна дезарг бен дийца а, я даам ца дойту. Маьждигаш хиларх ца тоьу, цига чохь хьуна тӀехӀоьттина волу элан оьшург, луург, дезарг бен ала а, дан а, дийца а йиш ца хилча. ХӀора заман чохь Нохчийчохь долу хьоле а, вайн нехан дог-ойле а хьош болх бо оьрсаша вайн къоман тӀехь. Уьш сиха бац цхьаннахьа а, царна хаьа, шайн Ӏалашо вайн къоман тӀехь сиха шайга чекхъяккхалур йоций, шаьш сихалахь, адам шайна дуьхьал дала тарлой. Цундела тахана цара дин леладойту, маьждигаш дойту, цхьа зама дӀаэккхалц. Амма цуьнца цу маьждигаш чохь шайна хьадалча кхиа бо. ХӀора чкъоьраца жим-жима вайнарг вайна юккъара дӀа а доккху, шайн Ӏадат, шайн гӀиллакх, шайн мотт, шайн низам вайна юккъехь даржа а до. Амма цхьа зама дӀа ма иккхинехь, со тешна ма ву, маьждигаш дарна а, я дин леладарна а цара доза хӀоттийр ду аьлла. Цхьа масал, цхьа дийцар дало луур дара суна дац кху къамелан юккъе. Ас и масал, и дийцар кху юккъе хӀунда хьахийна, со и дийцар дийцина ваьлча кхетар ду шу. Масала, шайтӀан, адам доккхучу къа тӀе дига, хӀора адаман леррина цхьа хан я цхьа некъ ца хуьлу. Цхьаверг цхьана некъаца цуьнга галваккха валарх, кхиверг цу некъаца галваккха ца ло цуьнга. Цундела хӀора адаман шен-шен некъ лоху цо. И бохург хӀун ду? Адамийн гӀийла агӀо а лохий, цига тӀехь болх бо цо, хӀунда аьлча хӀора адаме шен-шен гӀийла агӀонаш ю. Иштта, цхьадолчу адаман кӀезиг хан эшахь а, кхидолчу адамана дукха хан, дукха къахьегам эша тарло цунна, и адам доккхучу къа тӀе дало. Цул совнаха, хийла адам, селхана цунна инзаре доккха къа хеташ, иза ларлуш хилла долу хӀума, тахана цунна иза чӀогӀа кӀезиг хӀума хеташ, иза иштта хила деза аьлла моьттуш, хьал тӀе а доккху цо. ХӀинца айса ма-аллара, доцца цхьа дийцар хьахо луур дара суна. Кхаа вашо шаьш гӀазоте воьдучу хенахь, чӀогӀа Далла Ӏибадат деш, Делах кхоьруш волуш, цхьана бусалба стагана тӀедожийна хилла, иза чӀогӀа дуьхьал волушехь, шайн йише хьажар. ХӀунда аьлча шайн дагахь хӀара чӀогӀа Делах кхоьруш ву, Далла Ӏибадат деш ву, шаьш паргӀат хила мегар ду аьлла. Уьш гӀазоте дӀабаханчу хенахь, хӀокхо оцу йоӀана яа хӀума дӀа а хьой, неӀаре охьайуьллуш хилла. ШайтӀа а ма дуй шен болх беш. Цо кхуьнан даг чу туьйсуш хилла. Айхьа цунна яа хӀума дӀаяьхьначу хенахь, неӀ мукъане а тохахь цунна айхьа и яа хӀума хьан еаний хаийта бохуш. Делахь нийса ма ду иза-м аьлла, хӀокхо ша цунна яа хӀума дӀа массаза хьо неӀа а тухий, яа хӀума охьайуьллуш хилла. Юха цхьа хан дӀаяьллачу хенахь, шайтӀано юха даг чу туьйсуш хилла хӀокхунна. Айхьа цунна яа хӀума дӀаяьхьначу хенахь, могуш-паргӀат мукъане а хаттахь цуьнга бохуш. Ахьа могуш-паргӀат хаттар цхьа а къа долуш хӀумма а дац, амма цуьнан цунах жима синтем хир бу бохуш. Шен дагахь Делахь нийса ма ду иза-м аьлла, хӀокхо ша цунна яа хӀума дӀа массаза хьо неӀа а тухий, могуш-паргӀат хоттуш хилла цуьнга. Юха цига юккъе кхин а цхьа хан дӀа а иккхинчу хенахь, шайтӀано юха даг чу туьйсуш хилла хӀокхунна. И хьан йиша ша йолу дуккха хан ю. Цуьнан чӀогӀа сагатдалуш, са хьийзаш хир ду. Хьан даг чохь вон ойла а яц. Айхьа цунна яа хӀума дӀаяьхьначу хенахь, охьа а хууш, жимма хьан йишаца хӀума а кхоллуш, цуьнан самукъадаккхахь бохуш. Юха а шен дагахь нийса ма ду иза-м аьлла, сан даг чохь вон ойла а яц, со мелхо а сан йишина дика дерг лууш ву аьлла, ша цунна еа хӀума дӀа массаза хьо, охьа а хууш, цуьнца хӀума кхалла волавелла иза. Юха кхин а цхьа хан дӀаихкичу хенахьа, шайтӀано хьарам некъ лелабайтина кхокхуьнга, оцу кхаа вешин йишаца. Иза кхунах берах а хьаьрчина, бер а дина цо. Ас иза хӀунда дийци хьуна аьлча, оцу зудчун кхо ваша гӀазоте дӀаваханчу хенахьа, шайтӀа кхуьнга сихонца и хьарам некъ оцу кхаа вешин йишаца лелабайта гӀоьртинехьара, цуьнан чекхдер дацара иза. ХӀара тоьлла а волуш, шайтӀа эшна а долуш дӀадерза тарлора иза. Амма шайтӀа хӀилла долуш ду, сиха а дац цхьаннахь. Кхуьнан Делах кхерар, кхуьнан амал йовза а йовзуш, цо хӀун дина, жим-жима вуьгуш, жим-жима вуьгуш, беттанашкахь делахь, я кхин а сов делахь, ша деш дерг кхунна нийса ду моттийча, цига тӀевигна-кх цо хӀара. Иштта го суна оьрсаша вай къоманна тӀехь беш болу болх а. Вай къам, вай къоман амал йовза а йовзуш, 10 шерашкахь Ӏама а еш, дуккха къаьмнашца шайн сиха чекхдайна дерг а вай къомаца шайна масийтта итт шо хан оьшур юй хууш. Кхечу къаьмнаша шаьш ца магош дерг а, хӀунда аьлча шаьш царна иза магича а я ца магича а, иштта а, вуьшта а шайна уьш муьтӀахь буй хууш, вай къоман цӀа долчунна иза мага а деш, амма цуьнца царна жим-жима цхьацца хӀума шайнарг вайна юккъе а даржош, вайнарг жим-жима дӀа а доккхуш, дехка а доьхкуш, болх бо цара. Селхана вай дайшна инзаре а хеташ, иза тӀе ца лаца летташ, тӀом беш, шайн синош дӀалуш хилла долу хӀума, кхана вай тӀаьхьена доккха хӀума а ца хеташ, цул совнах церан хьадалчаш хилла, иза иштта хила деза моьттуш хьал тӀе а долу иза. Даима а оьрсийн хилла йолу коьрта Ӏалашо вайга маьрша пачхьалкх ца кхоллийтар ю. Вай шайн куьйга кӀелахь латтадар, вайна тӀехь куьйгалла дар, вай шайх дӀатардалийтар ю. Жим-жима вайна хилларг хӀун ду ца хууш, вайгара нохчалла дӀа а доккхуш, вайна вай мотт бицболуьйтуш, бусалба динах жим-жима вай херра а деш. Эццу 1990-чу шерашкахь Ӏедал хийца а делла, вай маьрша пачхьалкх кхоьллина ца хиллехьара, оцу оьрсашах дӀатарделла долуш леттара вай дукхах долу къам. Цундела оьшуш ю вайна маршо, хӀунда аьлча вай маьрша ца хилахь, вай мехка вай дай хир доцу дера. Вай мотт вайна жим-жима бицлуш, вайна бицлур болу дера. Вай дин Дала ма-боххура лело вай бакъо хир йоцу дера. Вайна тӀехӀоьттина волчу эло хӀоттийна долу низамца вай даха дезар долу дера. Цо шена луъург вайна тӀе а хӀоттавер волу дера, шена луучу хенахь иза дӀа а воккхар я хуьйцур волу дера. ТӀехӀоьттина волу элан Ӏалашо тӀеяккхархьама, вай къахьега а, цӀен Ӏано а, эшахь синош дӀадала а дезар долу дера. Вай мотт, вай дин, нохчалла, яхь, эхь, бехк, уьш вайгара дӀа а дойла, вай а, вай зударий а шайх дӀатарбаллалц уьш Ӏанне а, Ӏаьрра а боцу дера. Мел чӀогӀа вай царах дӀатарлахь а, даима а царна вай шайл лахара а хетар долу дера. Цул совнаха, хьалакхуьуш йолу вай тӀаьхье жим-жима тарлуш царах дӀа а таръелла, шайн хьой дуьзна хилчхьана шаьш маьрша ду моьттуш, лайш хила бехар болу дера. Шайна тӀехӀиттина болу шайн элан маршо а, церан мохк, церан мотт, церан Ӏадат, церан Ӏалашо а шаьш ларйича, шаьш къонахой хеташ, шайн мехкан а, шайн меттан а, шайн динан а, шайн пачхьалкхан а дай боцуш. ТӀаьххьара кхин цхьа хӀума хьахо луур дара суна дац. Вай маьрша хила деза аьлча, иза бохург дац шуна, вай вай пачхьалкхан гондахь керта а йина Ӏан деза бохург. Оьрсий вайна лаахь а, ца лаахь а вай лулахой бу. Цаьрца цхьацца болх бан а, цхьацца юкъаметтиг лело а езар ду, йохк-эцарца хуьлийла иза, политикан я экономикан агӀор хуьлийла иза, иштта кхидӀа долу кхечу хӀуманна тӀехь хуьлийла иза. Декъашхойн, лулахойн юкъаметтигаш эр ду-кх вай цунах. Шена цигахь болх бан а, я цигахь Ӏа а, ваха а луург цигахь а Ӏаш, шена вай махкахь болх бан а, я Ӏа а, ваха а луург вай махкахь, вай пачхьалкхехь Ӏаш. Амма вай пачхьалкх цхьаннах йозуш йоцуш, маьрша а йолуш, цхьа а вайна тӀехь куьйгалла деш воцуш, цхьаммо а вай пачхьалкхан гӀуллакхаш вай меттана къастадеш доцуш, вай ваьш, вай мехка, вай метта, вай дина, вай пачхьалкха дай долуш. Иштта сайна хетарг олуш хӀара къамел дан лиънера суна дац. ЛадугӀун Дала диканца бекхам бойла-кх шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.